Czy mogę państwu pomóc? Ja mogę wam pomóc? Czy mogę państwu pomóc? Owszem, poszukujemy telewizora firmy Samsung. Да, мы ищем телевизор фирмы Samsung. Poszukujemy telewizora firmy Samsung o przekątnej ekranu 42 cale. С экраном 42 дюйма по диагонали. О przekątnej ekranu 42 cale. O przekątnej ekranu 42 cale. С экраном 42 дюйма по диагонали. З так дужих мамы тільки телевізор фірми Sony. Sony. Із таких больших у нас в наличі тільки телевізор фірми Sony. З так дужих мамы тільки телевізор фірми Sony. Єст дуже добрий і елегантський. Он дуже хороший і стильний. Єст дуже добрий і елегантський. Ілі коштує? Скільки він стоїть? Ілі коштує? Коштує 3000 злотих. Он стоит 3000 злотих. Коштує 3000 злотих. Як на нашу кишень, є збит дорогі. Нам не по карману. Як на наш карман, так это слишком дорогой. Як на нашу кишень, є збит дорогі. Могу до панства купить на рати. Вы можете купить его в рассрочку, на раты. Могом го панство купить на раты. То ще оплаца. Но не вем, мужчимы то пшемышлеч. Ну, не знаю, мы должны подумать. Но не вем, мужчимы то пшемышлеч. Пшемышлеч. Мужчимы то пшемышлеч. Дзинкуемы пану. Спасибо вам, дзинкуєми пану. Чи могла би мі пані помоць? Чи могла би мі пані помоць? Ви не могли би мені помочь? Чи могла би мі пані помоць? Хентне, слухам пана. С удовольствием, хентне, охотно, с удовольствием. Слухам пана, я вас слушаю. Пошукує светра для ойца. Я ищу свитер для отца. Пошукує светра для ойца. Який розмір є потрібний? Який розмір вам нужен? Який розмір є потрібний? Єстечми подобні до себе під тим взглядом, więc розмір М. Ми з ним примірно одинакові. Єстечми подобні до себе. Похожи друг на друга. Подобні до себе. Єстечми подобні до себе під тим взглядом, więc розмір М. Поэтому розмір М. Мами дуже вибор. У нас большой вибор. Мами дуже вибор. Нех пан зобачи. Посмотрите. Нех пан зобачи. Тен єст бардзо ладний для старшего пана. Этот очень красивый для мужчины в возрасте, для старшего пана, для мужчины в возрасте. Тен ест бардзо ладный для старшего пана. Ест направде добрый. А что мам зробить, ежели ойцу ще не сподоба? Ест направде добрый. Он действительно хороший. А что мам зробить, а что мне делать, ежели ойцу ще не сподоба? Если отцу он не понравится. Ест направде добрый, а что мам робить, ежели ойцу ще не сподоба? То не проблем. Это не проблема. Нех пан захова парагон. Сохраните чек. Нех пан захова парагон. Парагон, чек. На его подставе będzie pan mógł wymienić sweter w ciągu 2 tygodni. Na jego podstawie, na jego основании, będzie pan mógł, wy сможете, wymienić sweter w ciągu 2 tygodni.
вы сможете поменять свитер в течение 2 недель. На его подставе będzie pan mógł wymienić sweter w ciągu 2 tygodni. Co mi pan poradzi? Co mi pani poradzi? Что вы мне посоветуете? Dzień dobry, czego pan szuka? Здравствуйте, что вы ищете? Dzień dobry, czego pan szuka? Chcę kupić czarne pantofle. Я хочу купить черные туфли. Chcę kupić czarne pantofle. Rozmiar 27. Размер 42. 27. Что вы мне посоветуете? Co mi pani poradzi? Co mi pani poradzi? Что вы мне посоветуете? Ta para jest bardzo ładna. Вот эта пара очень хорошая. Ta para jest bardzo ładna. Cieszy się dużym popytem. Cieszy się dużym popytem. Пользуется большим спросом. Dużym popytem. Большим спросом. Cieszy się dużym popytem. Niech pan przymierzy. Примерьте. Niech pan przymierzy. Pasują. Wezmę je. Podchodzą. Ja ich biorę. Pasują. Wezmę je. Dzień dobry. W czym mogę pani pomóc? Dobry dzień. Czym mogę pomóc? W czym mogę pani pomóc? W czym mogę pani pomóc? Chciałabym kupić perfumy. Я бы хотела купить духи, перфумы. Tylko nie jestem zdecydowana. Только я не уверена, jaki zapach to ma być. Какой запах должен быть? Jaki zapach to ma być? Czy mógłby pani mi doradzić? Вы не могли бы вы мне посоветовать, дорадить? Чи мог бы пани ми дорадить? Хчала бим купить парфумы, тільки не єстем здецидована, який запах то ма бич. Чи мог би пані мі дорадить? Так, пропонує опіум Iwa Saint Laurenta. Proponuję, предлагаю. Предлагаю вот такие вот вам духи. То taki zdecydowany, a zarazem zmysłowy zapach. Taki zdecydowany, это очень конкретный, а zarazem zmysłowy zapach. I одновременно чувственный запах. А заразом смысловый запах. И одновременно чувственный. Смысловый. Добже. Нех пан покаже. Хорошо, покажите, пожалуйста. Нех пану. А, нех пану покаже. Добже, нех пану покаже. Прошу. Прошу вас. Бардзо ладне перфумы. Очень хорошие духи. Бардзо ладне перфумы. А или коштуем? А сколько стоит? 150 злотых. 150 злотых. 150 злотых. Добже, то я е попрошу. Хорошо, я их беру. Добже, то я е попрошу. Плачи пан готовком чи картом? Вы оплатите наличными или картой? Готовком, наличными. Płaci pani gotówką czy kartą? Jeśli można, to kartą. Jeśli można, to kartą. Jeśli można, to kartą. Czy mógłby pan je zapakować? Wy nie mogliby ich upakować. Czy mógłby pan je zapakować? Tak. I zapraszamy ponownie. Da, i zachodzicie jeszcze. Tak, i zapraszamy ponownie. Запрошаем. Приглашаем поновне. Это заново. Снова приглашаем вас одним словом.